Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC, president wanu, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimakondwa konse ndikamuona munthu wovutika akuvutika, amene sindimasangalala konse kuwaona Amalawi amene ndi osauka alibe china chilichonse chochita, amene ndimakwiya kwambiri ndikaona anthu ena olemba anthu zawo ntchito akuzunza anthu osauka. Ndimakhala osweka mtima kwambiri mu dziko limene padakali panopa nkhani zolembanalembana zafika pa mponda chimera, pamene mafumu adakapitirizabe kuwalemba azibale awo. Nchifukwa chake timalawira mama wanga tuno kumakuwuzani inu akuboma zimene zikuchitika, kunena kuti pologalamu yanu iyi ya zolembalemba, nkhani ya fetereza komanso chimanga, ikukumana ndi mavuto ochuluka kwambiri, ngati mmene kulili ngati kuChiradzulu kwa T/A Nkalo, mwa mmuzi mwa Khengere, mudakalibe mchitidwe umene mafumu akumeneko akulembana pachibale pokhapokha, makhazeni, zibwenzi zawo. And mchitidwe umene uti situkuchitika kwa Khengere kokha iya, m'Malawi monse muno malo ambiri anthu akudandaula ndi pologalamu imeneyi. Tikuthokozeni inu aboma kuti pena pache mukauzidwa zinthu mukumasintha, mukumapanga machawi, monga mmene tindalankhulira za ku Bakili Muluzi Airport kuChileka, kunena kuti kumene ku scanning machine kulibe. Nkhani imene itamveka, aboma munathamanga kukayang'ana nkhani imene ya scanning machine, ndipo tikunena pano mbali yokha ya anthu, ma passengers, ayambano scanning machine, yasala yaku cargo ko. This is what we want, the Malawi that we want. We should have a listening government. Lero liso tikupereserani nkhani zingapo zimene mukuyenera kuti inu aboma muziyang'ane, makamaka nkhani za ku South Africa kumene Amalawi akuzunzika kopsa. And this is a wake up call. We need to do something as a country. When we say this is an independent or a sovereign country, we mean taking care of our people. The way the South African government is doing, how they are treating people, leaves a lot to be desired. And yet we have South Africans in Malawi who are living freely. But when you go in South Africa today and see how Malawians and other Africans are being treated in South Africa, it's a heartbreaking news. So, the Malawi authorities, you need to take heed of what is happening in South Africa. You need to sit down with South African authorities to discuss with them the way they are treating Malawians. It's not a good thing at all. So, munayenera ndithu mupange machawi inu aboma, mukuoneka kuti mukumva ndithu ku South Africa kuli mavuto, amayi ndi ana kugwidwa, makamaka ku Mayfair ukuku, sizili bwinoyi. Munayenera kuti inuyo a Minister of Foreign Affairs, Honorable Chaponda, mutenge nthawi mukambirane ndi akuluakulu aku South Africa, ma ambassadors akumeneko, kunena kuti chitidwe umenewu umazunzana ma Africans okhaokha si wabwinoyi, mmene akuazunzira Amalawi. Ndipo inu aboma munayenera mupange tailor-made programs zimene zingathandize anthu aja kuti mwina akamabwerako apeze kenakachi, aziyamba ti mabizinesi. This is all about job creation. Kunoko ku Malawi kulibeko ndondomeko. Makampani ambiri amene adalipo mbuyomu adagulisidwa gulisidwa, komanso ena adathesedwa malinga ndi environment imene tili nayo kuno ku Malawi yosafuna kuchita produce zinthu. Zosatira zake, ma industries ambiri ngati kulibe muziko, zosatira zake anthu amanyamuka kumapita maiko ena kuti akasakesake green pasture, monga mmene zikuchitikira ku Malawi kuno. Anthu ambiri amadalira dziko la South Africa, koma kuli mavuto ochuluka kwambiri. Tinafuna lero tiyambe ndi nkhani ya ku Accountant General. Kumene anthu ambiri akuzunzika koopsa kuti achite access ndalama zawo, and ndalama zokuti azichite access akumakana kuachitira process pokhapokhapo ndiye kuti apereke ndalama. Akakhala azimayi, ndiye kuti agone nawo. And mawu awawa ndikunenawa, anthu ambiri aavomereza kunena kuti anthu ambiri muno mMalawi, kuchokera kalekale, maboma onse, anthu ako a Accountant General akuzunza anthu kwambiri kuti achitire process ndalama, ndalama zokuti anthu ayamba kuziyendera mwina over 10 years ago, 20 years ago. Ena anamwalira kale, ana ena akulephera sukulu chifukwa chokuti ndalama zawo zili kwa Accountant General. Enanso amene akuzunza anthu ndi ma insurance companies. Mwina munthu kuti upite ukachite claim chinthu chako, kaya unachitikiridwa ngozi, kaya chinachitika ndi chani, akumatenga nthawi yayitali, ndiponso mwinanso osapereka, kumangonama kuti, "Ah, tikuchita process, tikuchita process." And izi za ku Capitol Hill zomanena kuti, "Ah, failo yasowa," munthu wayendesa kuti ukalandire pension yako, koma umangomva kuti failo sikupezeka. Muboma mumuli za chinyengo koopsa. So another sector imene kuli chinyengo kwambiri ndi ma insurance companies. And iniyo a Reserve Bank munayenera mutengepo action kuti muchite discipline anthu amene wawa a ma insurance companies kuti sakuchita bwino. Komanso kumene kuku kwa Accountant General kukuchitika za chinyengo kwambiri, anthu akuzunzika, anthu akunyengedwa kumene koko ku Accountant General. Ena akuperekako ndalama ndi cholinga kuti process ya ndalama yawo iyambe. China chimene tikufuna kukamba pano, inu aboma, pokuyamikirani, ni nkhani ya kukasasire. Ndikufuna ndilankhule ndi Honorable Jappie Mhango ndi gulu lanu kumenekoko, kunena kuti chimene mwapanga inu, mwaonesa usogoleri kupita kukasasire kujako kukamuyimirira President Mutharika, kukaona mavuto amene akukumana nawo anthu akumene kujako, kuzera kwa anthu ena amene akhala akudandaula, kuchokera ngati a Bishop Mtumbuka, JB wa ku America, gulu la Malawi First, anthu amene ajawo amene akhala akumanena zimene za anthu akukasasire. Chonde, nkhani imene mwayiyamba iyi, mukuteteza anthu anu, mukufuna kuti anthu anu azikhala mu dziko lawo, osakhala ngati ma refugees. Alipo ena ame ankhanza kwambiri amene ati amati akaona Amalawi, olo kuti umuchite overtake wa ameyo, amakuthamangira ndi galimoto ndikukakuyimira kusogolo ndikuyamba kumenya anthu. Ife tisamaope ame, ame tizikhala nawo bwino. And pano tikufuna tiulule kuna kuti pali ame ena akutengerapo advantage yakusowa kwa mafuta, ndi akumatenga galimoto zawo ndikumakathira mafuta ambirimbiri, migolo migolo ya mafuta, ulendo nayo ngati akupita ku ame, koma akukagulisa, kuwayitana anyamata a black market ndikumawuza kuti zitigulisirani mafuta. Izizi munayenera muziwe inu wamkulu wa ame, kunena kuti ku ame kuku kuchitika mchitidwe osakhala wabwino. Ame ena osokonekera, men in uniform amene anayenera azichita maintain law and order and discipline, akumatenga magalimoto aku ameko kufika mma filling station ndikukumwa mafuta onse migolo migolo. Akanyamuka ngati akupita nayo ngati ku ameko, kaya ngati kusalima kuja, basi akayime pansewu, ayitane anyamata a black market, apase mafuta jazi agulisira. Kumalawi kuno sikuzatheka, kuli zachinyengo zambiri. And zachinyengo zina zimene tikufuna tinene pano, aboma musagone kwambiri. Kusalima shuga uku muyang'aneko, muyang'ane kusalima shuga. Timanena kuti ngakhale ulo apolisi amene amapita kukagwira ntchito kumene kuko, amakhonza wa apolisi kukhalako 2 weeks ali kusalima shuga, ndalama ije kuwampasa 80,000. Kuli zachinyengo, even anthu amene akugwira kumeneko, that's the best what we call nepotism. Timangomva nkhani za nepotism kuti anthu amasalana mitundu, koma boma lapita lija ndiye limasaladi mitundu, kusankhana okhaokha, kuchokera wamkulu pakana mwana pansi, onse MCP yokhayokha. Olo mukaona amene anapeza ma contract okuti mwina azinyamula shuga kumeneko, a MCP okhaokha. Tikunena tu Salima Sugar, olo mukaone amene kampani zodula mizimbe kumeneko ndi MCP yokhayokha. Akuluakulu a alonda kumenekoko ndi MCP yokhayokha. China chilichonse, kaya ku administration, ndi MCP yokhayokha. Sangatenge anthu enanso a mtundu wina ayi, kapena azipani zina ayi. Ndiye kuli ma contract ama ministers kumeneko, kusintha mayina ngati siwowo, kuyika mayina ena, koma mabizinesi ali awo. Munayenera kuti chikolopa chiyende kumene kuku kuSalima Shuga, muyendeseko chikolopa. And ngati kuli anthu amene anapanga nkhanza kwambiri, kuwapanga nkhanza Amalawi, ndi boma la MCP. Anasankha Achewa okhaokha, and even mbomamo, even makampani ambiri, ma department ambiri anayika paliponse MCP yokhayokha. And izi ngati simusamala nazo, muona kuti information imene mungamapange, china chilichonse chimene mungamapange, chizikhala chikuziwika. Kwa uyu wakanidwa ku Tanzania, ananyamukatu mwa matama anzanu Chewa Jantoliro, kunena kuti ati akupita ku Tanzania kuti asankhidwa kuti akachite akakhale osogolera mtendere. Ndiye kumene kuamukana kuti wa Jantoliro anena kuti, "Ah, ife sitikukukhulupirirani Chewa Jantoliro. Ziko lanu anthu amazunzikamo. The past regime yazuza anthu, yalephera kusova mavuto a Malawi. Nderero mungasove mavuto a ku Tanzania?" Chewa Jantoliro kuzuzuka kwambiri, kuzitenga ngati ndiwe dolo. Ninyenga ninyenga anachezera kule wana. Lero Chewa Jantoliro ayaluka pachapapa chena pa Tanzania, atafuna azakhaleso president wa dziko la Malawi 2030. Abale, olo ma president atakhala kuti atha, koma Jantoliro kubwerezanso, akakuvotera se ndi amako ase, ndi ana ako ase, ndi azimbu yako, koma Amalawi sangamvotereso wa Jantoliro. Ngati a MCP mukufuna muzapeze kavoti kanu mwina atukochepa chabe, chifukwa cha anthu sangakuvoterenibe, musankheni munthu wina, koma osakhala uyu wakanidwa wa Jantoliro. Kuteroko paliye paja akulakalaka akumakwera ndege deire. So tikupempheni inu a DPP kuti mupitirize, mwayamba bwino kwambiri, komanso mukalankhulidwa zinthu mukumamva. Izizi ndi zimene zikufunika, chifukwa boma lija lapita lija linaona anthu akuzunzika ku Kasasire, anthu akuzunzika ku Likoma uku, koma palibe chimene apa anapangapo. So aJapi Muhango ndi gulu lanu, mumve kumene muliko kunena kuti ntchito imene mwayiyamba yofuna kubwezeresa mtendere komanso chilungamo ku Kasasire, mupitirize, chifukwa anthu ndi okondwa kwambiri kumene kujako. And tikupempheni a president kunena kuti chonde abwezereseni anthu kumalo kwawo kumene ame ena ankhanza kuzera kwa mkulu wa ame wakale anathamangisa kumalo awo. Komanso nkhani yayikulu kwambiri ndi imene ili ku South Africa, kumene anthu akuthamangisidwa. Munayenera kuti mukhale pansi ndi a dziko la South Africa kuti ngati ili amade amade, ikhale amade amade, iwonso anyamuka azibwerera kwawo, athu onso azibwerera. Koma sitimapanga choncho. We are all Africans. We need to promote peace and unity. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osayiwalira, osayiwalira kunena kuti programu kapena show ya Isaac and Jacobo ikhala masiku akubwera posachedwa pompano. Tifuna tikuwuzani zonse masiku akubwera awa, khaya mawa tikuwuzeni programu imene ichitike ku BICC yokumbukira Isaac and Jacobo. And these were household names and Palibepo anywhere in Malawi we can talk about entertainment kapena comedy without mentioning Isaac and Jacob. So kwakonzeka chi show chimene chichitike ku BICC. Tikulongosolerani zonse kuti Amalawi tipite tikapereke support imeneyi, makamaka ku mabanja a Nyanga komanso banja la Mabedi amene ana awo amene akonza show imeneyi. Zikakhala zinthu zosangalatsa kwambiri, komanso muziwe kuti president wa anthu osauka akakhala kumeneko ku show imeneyi ya Isaac and Jacob, remembering our brothers amene anapanga zomveka bwino, anapanga zinthu zabwino kwambiri, ma comedy zokongola muno Malawi. Ndipo osayiwalira kunena kuti show imene iliko masiku akubwerawa. Tikupasirani zonse m'mapulogalamu amene akubwera. The DC. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.